linnaosa. Aga mis linnaosas puudus oli kultuurikeskus? Meil oli küll kinomaja, kaja, aga kultuurikeskust ei olnud. Täna on see päev, kus see viga parandatakse. Ja selles loomulikult ma tahaks tänada nii Tallinna linnavolikogu kui ka Tallinna linnavalitsus, kes aitas Mustamäelt sellega, et kõik käib läbi eelarve, läbi linna eelarve ja loomulikult nii volikogu kui Tallinna linnavalitsus teisis hea selle eest, et need rahad leitaks ja see suurepärane hoone, mis me täna avame, saaks püsti ja avatud. Ja täna me avame Mustamäel Kaja kultuurikeskus. Miks see nii tähtis on? Kuidas see kõik on omavahel seotud? Ma arvan, et sel lihtsal põhjusel, et eesti keel ongi Eesti kultuuri selgroog, aga Eesti kultuur on Eesti rahva, aga ka Eesti riigi vundament. See maja on füüsilise ja materiaalse kultuuri väljund, aga selleks, et sinna tuleks kultuur, vaimne kultuur, tõeline kultuur, selleks on vaja inimesi. Ja ma arvan, et täna koos teiega astudes sinna sisse, koos meiega tuleb ka kultuur ja jääb sinna ja hakkab ka arenema. Ja koos kultuuriga areneb nii Mustamäe kui ka Tallinna linn kui ka Eesti riik. Elagu Mustamäe, elagu Tallinn, elagu Eesti! Aitäh! Selle lindi lõikamisega me avame Kaja kultuuri keskuse. Aplaus! Ma loodan, et me selle võtmega avame kõigi Mustamäe südame, inimeste südame. See on teie võti. See on uus maja Tallinna linnas täis erinevate võimalustega tehnilise poole pealt just. Ja neljas korrus on kõik ju meil loodud huviringide jaoks. Et siin on kaheksi väga ilusat värvilist valgusküllast, väga hea ventilatsiooniga ruumi, kus siis hakkavad toimuma meil väga erinevad tantsuringid, muusikaringid, käsitööringid, heelkoolid ja kõike muud, mis vähegi meil siin Mustamäel toimumas on, loodame, et kolivad meie maja siia ja hakkavad toimetama. Kuhu me ootame siis lapsi, täiskasvanuid ja kõikides vanus inimesi. Ja algkontsertisaalis esimesel korrusel hakkavad me toimuma teatrit. Näitame kino, näitame kontservid, tulevad vastuvõtud, erinevad pidustused, tähtpäevad. Et kutsume kõiki siia endale külla. Maja on veel selles mõttes põnev ja uus, et siin on väga kaasaegne tehnika. Valgused ise lülituvad sisse, mingi aja pärast lülituvad välja. Siin on väga kaasaegne ventilatsioonisüsteemid. Helitehnika on professionaalne, väga kaunis valgustus. Saalis on tohutud võimalused valguspargi kasutamisel. Lava, tantsusaal ja palju muud, mis siin kõik ette tuleb. Ehitamine läks väga hästi, mina küll muidugi tulin siia keskuses mõnevõrra hiljem alles, et siia tööle, aga ehitus on läinud väga hästi ja maja on väga ilusti oma esimesed sammud teinud siin ja on valmis saanud mustamäelastele võrratu koht, et teis sellist Tallinnast tõenäoliselt ei olegi, sest siin on nii palju uut kaasaegset lahendust, just nagu tegelema kontserdi või ka hobi või huviringidega. Me kutsume teid kõiki siia külla, tulge meie huviringidesse, tulge külastage kontserdeid, näitusi, teatrid. Tulge meie maja, Mustamäe kultuurikeskus, Kaja ootab teid.